Awuvelaphi? Kuthena zami lokho echeko. Udinwaha wena andimadlani. Awu, usemtsha kangaka. Ufanele uba namandla okwenkunzi enkomo man. Yabona andimadlani uzondenzakalisa ngohlobo. Uzandibangela isifo senhliziyo. Vuke emaqandeni abolele. Thina madoda. Kuyafuneka ndihambe apha kungcono ndingabikho apha. Kakade noba sendifuneka ehlukushukulu. Ayima phela. Ikhona into endifuna ukubonisa yona mntana. La gqirha undinike ipilisi. Siyanceda uvitamin B ndifuna ukunika wona uzokwazi ukuba namandla. Imake la. Izake sondela. Thatha ke izibembini. Ezinye ke ezi. Ngoku uzawuthi ke xa uziva ngathi udinga uthathe kwakhona ekhaya. Bamake mntana. Heke, ndiyabulela. Usale kakuhle. Kulungile. Kuphumana ekugqibeleni. Shame Ethel. Is-aram sidiniwe. Khawutsho ke Velaphi, uthini ngonikhulu? Hayi wena ndiza Ewe kaloku ndithembisile. Awuyabona ndizabuya ndikufowunele wena xa ndinethuba. Bye. Shame. Akaphilanga. Nyani, uphethwe yintoni? Umzimba lo wakhe udiniwe ukhangeleka etyhafile. Kangangoba mntanam ndithe mandimnike kwezipilisi. Uvitamin B lo. Khawuthi ndizibone. Ina. Uthathi benye okanye zibembini uzawubona. Uzawuziva na udlamkile. Hey auntie, uqiniseke uba umnike ezi? Wonke uvitamin B lo. Ukoyiyona imeko embi ngokungathethekiyo. Yintoni ke ehlekisayo kulo? Hayi kaloku auntie, ezi ayizo ze-vitamins zezokuhambisa isisu. Intoni? Nyani zezokuhambisa isisu. Khawutsheke uthi bazayiqonda le nto. Andimazi. Hayi. Xelela uOmins into yokuba ayingomisi Hlubi inkosikazi yam. Ngumisi Hlubi uanti wam luzayo. Uyamkhumbula uba njani xa ukhona into engalunganga? Uphambana ru. Jonga apha ke niqinisekise into yoba yonke into ime ngendlela i-printing works xa uanti efika kule veki zayo. Ndizawufika apho emva kwemizuzwana nje ukuzojonga ukuba yonke into ime ngendlela. Kulungile. Wenza ntoni ke ngoku? Andifuni abone le mosharha. Xa unyanisile. Akwaba ebengezi. Uthi akwaba ebengezi ucinde ndiyithathe njani loo nto mna? Umbethe ucinga uthi make ngezi tu. Mna? Hey, ndikalele uanti angezi. Inoba ziyakushiya. Kaloku lishishini lakhe eli laqalwa nguye. Yiyo ke le nto yiboss. Le nto ndiyenze ndingcancazele. Uthina ngoku? Hayi man, ungabi naxhala wena. Seneveki yonke ukwenza into izime ngendlela. Yabona ukuba singakwenza oko akho nto sinoyoyika. Okungasehlela nje qha ukuba makasiqothe. Ndatsho ndonwaba ke. Joyce. Saphuma nje kancinci njengase-printing works. Kulungile mhlekazi. Hlubi. Uyabuye undisele iphepha uke? Ngoba? Ndifuna usifunele omnye umsebenzi phaa kwi-classifieds. Hayi man, ungabi nexhala kangako. Uba ingonyama nje okwethutyana. Mini zam zibaliwe ke. Ndizawucela ubradaki into yoba andihambise ngevela. Ubradaki usaphumile uthe uyobona ulefti phaya ebekari. Ndiza kubizela yena. Hayi, ungasikhathazi. Ndizawuzihambela ngokwam. Kulungile. Come. Pambeza kunazo. Radaki. Ndifuna undise e-printing works. Wawugqiba apho undise phaa ku yamazi man.
apha kuzodwa ubazozi Oh, hello Frederick. Ken molo vela. Ken, kunjani? Hayi fanele. Yazama imikhindlo nje kuphela. Oh, phofu yenziwa yintoni? Hayi wena ndiyaboma. Ndichochelwa kwalupha. Oh. Oh, hayi ke. Khawukufumana apha manje. Thatha apha nazi ipilisi. Yabona nguvitamin B lo. Mna nditsho ndadlamka. Ndincedwa ngwani madlamini ubona njengaso. Ken. Ndiyabulela vela. Bona nje wena sendiginya nje noba yintoni. Hayi qhubeka. Kulungile. Hello Joyce. Molo wethu velaphi ukhangele kudlamkile namhlanje. Hayi wena. Ubona nje zezi vitamin B bendisifumana ku-Aunty Dlamini. Hey, loo nto leyo zinditshona. Ndadlamka. Wow, ukhangele kudlamke nyhani. Ngekuthi ngenye nawe. Ndiyathemba xa incede wena nami iza kundinceda. Ke masenze ukunika enye lena uyayisebenzisa emva kwemini xa sogoduka ke. Enkosi velaphi. Shuku ma Eden Prince, good morning. Oh, hello Mrs. Hlubi. Utheni nomkhuhlane? No, Mrs. Hlubi. Oh, hi ma'am, bendingafuna ukutsho bendizama ukuthi wena ma'am eyona nto ma'am bendifuna Molo Mrs. Hlubi. Awuxolo ma'am, akakho usaphumile kwangoku. Ewe ma'am. Intoni? Ulapha? Oh, hi ma'am, bengazimiselanga utsho wena ma'am. Eyona nto bendifuna uyithetha ma'am kukuthi ma'am, eyona nto ndiyitshoyo ndithi it's wonderful. Into aba wena ma'am besikulinde kule veki zayo. Ewe ma'am. Ndikudibanise nomnumzana owenza uthethe naye? Bamba kancinci ke. Ewe Joyce? Ngicela umnumzana Hlubi usanda kuphuma. Hayi mnumzana, anditsho inkosikazi yakhe, nditsho u-anti wakhe. U-anti wakhe? Ewe mnumzana, ulapha. Apha? Hayi mhlekazi, akekho apha. Ndiyaqonda use-airport. Bekufanele bekulapha kule veki zayo, umceli makangezi. Hayi mhlekazi, anayenza loo nto. Hayi ndiyaqonda uba akunokwazi uyenza loo nto. Ndikudibanise naye ke. Hayi. Makalinde. Khawume ke. Bamba kancinci ma'am. Ayonyaka ngoku. Hello ma'am, nguMartin Owens luthethayo apha, ipartner yonyana wakho. Uphunyana wam, Usanda ukuphuma. uthetha ukuthini xa uthi umkile? Ndim. Ngoku ngubani ojonga ishishini? Ingaba nguwe? Ewe. Ndiyathemba ukuthi uyasebenza pha udlali. Owens, ndicela uthumele imoto izondilanda ngoku. Kulungile ndamthuma ngoku, akunolinda isidala. Uthe unxibe unqwazi obomvu nelokhwe yellow. Hayi kulungile ke.
Bye. Joyce! Uphuvela phi? Nakwengena ngoku Mhlekazi. Uncedile. Umcela makathathe imoto yam ayolanda uMrs Hlubi phaya e-airport ngoku. Kulungile Mhlekazi, ndiza kumthumela. Nasi isitshixo sam nje. Kulungile. Joyce, besithe unxibe ilokhwe ebomvu, umnqwazi oyelo okanye umnqwazi obomvu ilokhwe hayi andiyazi kodwa yenye yezo ke. Umnqwazi oyelo, ilokhwe ebomvu okanye ilokhwe ebomvu, umnqwazi oyelo. Velaphi? Hamba uyolanda u-anti kaMr Hlubi e-airport. Ndiza kumazi kanjani? Unxibe ilokhwe yelo wathwala umnqwazi obomvu okanye uthwele umnqwazi oyelo wanxiba ilokhwe ebomvu. Hayi enye yazo wethu Velaphi. Thatha imoto kaMr Owens. Kodwa namhlanje andizivi mnandi tu. Velaphi? Ungaqala amaqhinga. Hamba. Ewe. Oh, akatshongo. Oh, hayi ndiyeva. Kulungile ke enkosi. Xolo Mhlekazi. Kuthiwa usandula ukuhamba phaya e-printing works akaziwa uba uyephi na. Kwewu, xa kanye simfuna. Siza kuyithini ke ngoku le nto? Hayi nene Mhlekazi, andazi. Ndikuvela usizi ngathi uza kuxakekisa. Oh. Ngunomeva. Andifuni nokumbona nje. Xa ndinokuthi nkosazana. Iyakumonwabisa loo nto. Kumnandi ukubizwa nkosazana. Make ndithi ke nkosazana. Uyakube umbiza kamnandi. Kuxola torho Fred uba ndishiye ngohlobo imoto ndisangxama lapha e-airport. Hey. Thatha nansi ipilisi mnumzana Owens, mhlawumbi iza kukunceda. Yintoni le? Nguvitamin B, uze novelaphi umphiwa ngu-Andlamini. Nguvitamin B. Mhlawumbi ndaziva ngcono ke. Nam ndithathe yanye. Ukube efikile undixelele Joyce. Kulungile Mhlekazi. Tyhini. Yinto ongakulinde ehlelayo. Oh yini inkosi yami into enenza ngexesha. Hayi andinakho. Oh. Hayi andinakho. Nkosi yami bebengenawulinda. Oh. Shukuma Eden Print. Good morning. Oh hello nguwe Andlamini. Hayi usaphumela ke kwangoku. Ewe Andlamini. Uthi umnike ntoni? I-laxative. Ibinge ngo-vitamin B. Oh yini inkosi yam Andlamini. Uyazi ke ukuba enye uyinike mna ndanika enye uMr Owens. Hayi enkosi Andlamini ngokusazisa kulungile. Mr Owens! Oh yini yo.
Joyce, ubani benibiza velaphi? Brada ke, ubani benibiza ke apha ke? Uyephi uJoyce ke ngoku na? Mr. Owens. Usazikhumbula zapilisi bendikunika zona nisithi zivitamin. Kuthe kanti izipilisi zokuhambisa. Uthetha ntoni ngoku? uAndlamini befowunile uthi uziphe uvelaphi kuba naye ecinga ukuba zivitamins. Ipilisi yokuhambisa? Ewe mhlekazi ngicela uxolo. Uvelaphi? Ufumene singaphi na? Oh, andazi ke mhlekazi kodwa beziliqela. Andikholwa uzawufika e-airport. Ke sayithini ke ngoku lento? Mhlawumbe asinosebenza kwangoku ke. Mhlekazi seziqalile kum. Oh, Nkosi yami, Molo sisi. Molo. Ndingakunceda? Ewe, ndifuna ishukushukuma umsebenzi ukwenza iti. Umsebenzi ukwenza iti. Uyaba kule gimpele. Uvela buke wenza iti pha phezulu. Ayabimbi ezweni. Oh, inyuka uye kumgangatho wesithandathu. Enkosi. Shukushukuma. Molweni. Molweni. Unqwaso yero. Yini? Molo nkosazana. Ndiyavuya ube nathi. Unyana wakho sixela lukhulu ngawe. Onyana wam. Ewe. Enkosi. Hayi, sibulela wena. Uhambe kakuhle? Hayi, ndiyavuya ukuyiva loo nto. Ndingaqalisa. Hayi, yonke into ihamba kakuhle kwesishini. Liphi ikhitshi? Ikhitshi? Hayi, yonke into icocekile phaa, kunkathaza phaa kwelaa khitshi, yonke into ilungile phaa. Uxolo nje, ndawuba lapha ngoku. Molo wethu mama, ndinguJoyce mna igama lam. Ndingakwenzela ikomityi yeti? Bendifuna uyenza ngokwami. Oh hayi mama. Ndiyakwazi uba ungumntu othandayo ukuzenzela izinto kodwa ndakwenzela engayiwayo yona ikomityi yeti. Umnumzana Hlubu uzawufika kungekudala. Uhlale ke mama ndiyokwenzela iti. Nkosazana, kunjani ngekomityi yeti? Elaqiyazana liyokuyenza. Oh, uJoyce ngomnye umsebenzi apha esumthembe kakhulu. Ndingayibonisa abanye abantu basebenza apha? Hayi, bendifuna ukwenza iti. Ayi loo nto soze ndiyivume. Kodwa ndiyafuna. Uyafuna? Ewe. Nantsi ke iti. Isibekele nobisi. Oh wethu mama siyabuvuyela ubukho bakho. Inene usixolele ngale nto yase-airport. Kusuke uvela phi kwa Uxolo nje ndisanduthi. Oh mama, uthe ufuna iteaspoons bembini zeswekile. Ewe. Nobisi. Yo.
uxolo kancinci mama yo Beste iswekile ezimbini anditsho? Abesiqalele. Uxolo nje. Sixolele wethu mama inene khona nokunto engasiphathanga kakuhle utheka nene ii-teaspoon zibe mbini zeswekile uxolo mama nobisi hayi ke kulungile yo mama yo uxolo mama Ungayithatha i-change ungalibali uthatha impahla zami usehotele ingalahleki. Kulungile. Hayi man. Hey. Ingaba lolwamkelo lwami olu. Kuxolo nkosazana bendinathi ufuna uba Hey, hlukana nenkosazi yami. Umkile. Uhambile. Siza kuthini ngoku le nto? ingaba ikhona into esimcaphukise ngayo Andikholwa kodwa masomfuna. Masomjonga phandle. Nankuya. Sikazi sabizwa yile ndawo yethu kwakhona khawume Frederick yo Frederick ingaba kho umuntu ungaqhelekanga kwambona engena apha namhlanje Andibona ngam. Ngaphandle nje kwalasisi ube lapha ezofuna umsebenzi okwenza into. ukwenza into Yo, ndathemba akakwazi ukukhwela isithuthuthu ngoba ngaphelelwa ngumsebenzi ndisengxaki ngibona nje namhlanje Uxolo ngokuyeka wodwa siyathemba kuzodinwa sithi. Andinawuthi. Funeka sikubonise ushishini yonke into isasebenza kakuhle nale ndawo yokuprinta funeka sikubonise. Mola Frederick. Sungena ke. Madaki, bakulinge uqele imntu kozodwa Ke ngoku xa kukhona umuntu onosibuzo wabesiphi uzawuthini? Besabe ngebusiness. That's all ke. Wena ke izawulungisela yonke into yakho ime. Chimolo Frederick. Molweni bahlakani. Insanda unyuka ngoku nje. Oh, masisinywa ngezideps. molo wamkelekile ke shukushukuma usonceda undenzela into ephungwayo Uthini?
hayi besithi ndenzele iti ugala amacapha amathathu eswekire ibe mhlophe. Usalapha na? Uthe baba bakakuxelela uba indawo kwenzela iti nansi yakho la gumbi le-messengers. Velaphi wethu khawume kancinci kwinto ebalulekileyo ndifuna ukuxelela yona. Hayi uxelela yena uba indawo yokwenzela iti. Hayi wethu Velaphi khawume torho. Molo wethu sisi, mna ke ndinguJoyce igama lam. Iti yenzelwa phaa kwelaa gumbi le-messengers. Umnumzana Hlubi uthatha enobisi neswekile, kanti umnumzana Owens uthatha ibe mnyama ibe neswekile. Uqale ngokususa ezo tipoti. Siyavana? Oh mama, asavuyi ngako ubuyile. Kwow, besesinexhala. Ewe, yizohlala apha. Nansi indawo yakho ke. Hlala apha. Wonwabe ke ngoku. Sisi, khawuncede yokwenzela unkosikazi Hlubi iti. Wow, loo nto sikandijonge nje mntakwethu andimazi noba ufuna ukuthini na. Funze imilenze ke. Tyhini, uthawundivanga uba ndiyenzela unkosikazi Hlubi iti? Oho, utsho le igeli. Wo linqenerha yethu. Thula. Ndim ke uMrs Hlubi. Ungubani? Umnikazi wale ndawo. Ningobani ke nina? Ke brother ke andazi ke xa ucaba. Auntie. Ufuna ntoni apha? Undibuza ukuba ndifuna ntoni apha? Hey, le yindawo yamageza. Benindigade kwela airport, kungekho namnye ondilandayo. Xa ndifika apha nindenza isicaka seti. Uvelaphi sondibuza loo nto nje, Uvelaphi? Bendihambela ibusiness. Kanti unguMrs Hlubi? No. Ungubani ke wena? Mna ndinguNombi. Ndizofuna umsebenzi wokwenza iti. Uyitike. Masendinenzela iti kuba ndiyanibona uba ninxaniwe nonke. Phofu ke uba iswekira yeneli senayisela noba liqwaba. Auntie, mandikwazise. Lo nguMartin Owens, ipartner yam. Lo nguJoyce, umamkeli wethu apha. Lo nguVelaphi, imessenger. Ndiyavuya ukwazi. Ndiyavuya ukwazi. Nam ndiyavuya ukwazi. Uqala. Mthuthuzeli, ufuna ukundixelela ukuba abasebenzi bakho bachitha ixesha elininzi ngasese?